Chalo guys, la last warning lo. Mane chiri chochonon la risomar atum aphan hedi kachingki pakom je channel de. Netum ukorjang atum risomar ami longle de tilo. Chalo guys, la last warning lo, sarpimar atum chiri chochonon. लो, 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 सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। Ne konat arloso lo? Dak arloso, neke dak si kethe kedi. Pilo nangthanlo te nangchiplang ni. Nangtep mo ma. Nangtep mo, nangtep ri. पकड़ लिया साला, पकड़। Nang nangpave te phone pino he oi na. La kali. Phone nang nang kori anobor ne sop nangchini ne an. Ante non nang kopi adorkar si nang ne gari along. Question. Thap do nang phone de chini ne pute. Konat pen nangchini. Konat pensi ong hui hang ante. SMS chipathai atum. Ne adang pek rong arloso, ne pai de arloso mati. Ante lake, halake, noi Rongplim lam asor o. Pen nangkele ke. Ne pina. Sunoi ladak. Thonduri noi la han, ladak latum lam pachi discuss asene. Nang hem kalilo non malo. मतलब है। Nang dak sap klang lapu. Jok, jok, da, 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 da. Kali ne kalang ne nang chomathang ne nang ne hem ta nangdun-etlo ne hajira dunphi. Etlo ne hajira dunphi. Osomar lang nangpi ma nangpi pen. Nang ta nangso nangpina nangchimatha nang o nang ta. Nangchini rap. Nang arloso pipi nangso pinso lo nangdun nangne ke. पकड़ लिया साला, पकड़।